Eh bien, salut tout le monde, salut Infinity, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons faire une nouvelle vidéo sur un jeu de clone. Ouais, on dirait un jeu de clone. Donc aujourd'hui, nous allons essayer de faire trouver une partie et de jouer dans des serveurs de gens. Et je pense que je vais faire assaut. Ah non, c'est déjà plein. Ouais, c'est déjà plein. Il n'y a rien. Ah, à part désert. Rejoindre la partie. En vrai, il n'y a rien. Ouais, il n'y a rien. Bon, je vais rejoindre ça. Voilà, on va rejoindre pour lui. Parce qu'il est seul et c'est ennuyant quand on est seul. Et en même temps, je vais tester un nouveau robot que j'ai acheté. Et c'était hier. Ouais. Et c'est celui-là. C'est une sorte de mini tank. Protégez-moi. Par contre, mon shoot, on n'en parle pas. Ok, c'est bon, ils m'ont ignoré. Mais tuez-le. Oh, ils sont invincibles. Ah, je pense qu'elle est... Je préfère faire du survie. Le mode survie. Ceux qui ne connaissent pas, c'est un mode normal. Ouais. Seul. Je vais aller dans île. Ouais. On va apparaître. Et c'est parti. Il y a des ennemis là. Oh. Oh, quand même, je suis fort. Dites-moi dans les commentaires si vous aimez ce genre de vidéo. Ou si vous voulez que j'en fasse plus. Oh. Ok, là on est dans la vague 2. Il y a 5 vagues. Après, il y a un boss. Ok, je suis obligé parce que je le déteste. Oh. Oh, je savais pas que c'est ça. Je suis obligé d'utiliser ce truc. En vrai, c'est trop bien. Oh, oh. Je me suis dit dans ma tête, c'est quoi ce jeu éclaté? Mais en vrai, c'est bien. C'est juste que c'est bizarre comme jeu. Les graphismes, j'aime pas trop, mais c'est pas les graphismes qui m'intéressent, c'est les gameplays. Wow, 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 wow. Wow, toutes les grenades que je me suis mangées. Là, je prends fusil à pompe. Mais je lui gaspille trop de balles. Laissez-moi tranquille. Mon bouclier se décharge de plus en plus et vient de se détruire. Et là, on a la vague 4. Ça devient de plus en plus dur. Je remets giga bouclier. Oh, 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 non, non, non.
Je pense que le bouclier, c'est trop cheaté ce militant. Tu peux avoir juste un bouclier, tu pourras avoir un avantage contre les ennemis. Je pense que c'est meilleur. Merde. Pour voir qu'on peut avoir. Par contre, les araignées, elles m'énervent un peu. Ok, lui c'est le dernier. Eh non, l'avant-dernier, je veux dire. Allez. On est rendu au boss. Ou deux boss, même. En fait, c'est des extraterrestres. Et je peux rien, je suis obligée de mettre mon support. Ok, toi t'es mort. En grande série, tout à l'heure. J'ai failli être mort. Ok, c'est bon, c'est bon. Personne ne rentre dans mon bouclier. Oh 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 oh. Je suis mort. Bon, c'est pas grave. On recommence. Moi, je suis obligé de mon support. Tu meurs. C'est tout ce que vous méritez. Bam. Oh. Oui, c'est un flamme, ce truc. Ok, ça m'a donné trop de... Eux, je les déteste. Oh, wow, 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 wow. C'est vraiment intense. Il y a trop de robots, trop d'ennemis. Je peux pas survivre comme des trucs comme ça quand même. Wow. En plus, c'est que le mode facile. C'est ça pire. Ok, il y a trop d'ennemis là. Donc je vais aller. Je suis cet ennemi là qui a plus de vie. Et je suis obligé de mettre mon pied. J'ai rien fait de mal. Oh, wow, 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 wow. J'ai beaucoup trop de points là. Regardez, on a la vague 8. J'ai 10 000 points. Ben, même plus que 10 000. Tiens, c'est gros. Ouais. Ok, là, je suis chaud.
Ouf, ouf, ouf. Ok, un autre. Je protège mes alliés. Oh, je vais rester un PV le pauvre. Ok, les tanks, ils sont là. Faut que je fasse gaffe. Ok, un autre KO. Ouh, ok, je dois partir, je dois partir. Mais ils sont combien? Wow! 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 Ah ouais, il y en avait beaucoup. C'était extrêmement wow. Je pense que c'est une des surveilles les plus longues que j'ai jamais fait. Donc c'est bon. On va juste voir quelle arme que je pourrais m'acheter. Fusil à explosif. Fusil à énergie. Je vais me prendre un fusil à explosif. Je vais m'acheter celui-là. Et voilà, je me suis équipé. Donc les gars, c'est la fin de la vidéo. J'espère que vous l'avez apprécié sur le jeu de clone que j'ai appelé comme ça. Donc si vous êtes pas abonné, n'hésitez pas à vous abonner. Et moi je vous dis à tout à l'heure pour une prochaine vidéo. Bye. Attendez, je me suis trompé de bouton. Oups. Bon bye.